Na den wahel dynnu, ha mi gydwch dyn nhw printout sy'n na ping tosach chi sy'n na cwrs yn am ystuddig yn blian y sys o'i gyfod na sy'n dyrigol sy'n madyn jydoni chahawn hator haast ac am sy'n enw sy'n abers na siach yn iawn mis mynd sy'n tor ac am sy'n enw Fo fale fôr o bydd ein gw bala mor glasach yw Eis am i sgîm ha sio draum So, sio mi eisiau yn y glas chwynysg agos ha mi dyn nhw'n mylia gan yr rehearsal sy'n ysgol